Tiyempo naman ti intayo pa gadal kadag iti adda diti pagleksyonan. Itangal daw Domingo, March 5. March 5. Wen, tinabak ng anak ko nun. Ne, tinabak ng anak ko na. Siman, niya daba? Sa bali mo tatay bagam tati nasirib anak ko nun. Tinabak ng anak ko na. Nasirib nung nakunang di sang karay bagam. Dahil ko na natin nabak ng anak ko nun. Iti Lucas 12:16. Apay nga nabak ng datang anak ko na. Lucas, pagkasalakan na niya. Lucas 12:16. Tama. Sige, basama mami. Anya iti mayataday adamag kada tayo ditoy kunana. Anya tinapigsa ang babalaw nga inaramit ti Apo iti nakauneg a tao. Ken anya kuma ti baga dayta kada tayo may papan iti kababalin tayo iti kuwa tayo kunana. No pay ti damag kit nalawlawa paingim daytoy iti maysa kit mabalin nga erikyer na adaytoy kit maysa nga istorya nga imbaga ni Jesus may papan nga anya iti saan nga aramiden ti panagretiro. Kas iti mayan nato no ti maysa tao kit umikat iti trabaho tapno gastarin na dagiti naornong akukwana iti bagbagi na masapol nga isukit agalwad kumaken alain na daytoy nga istorya iti puso na. Parikot ket saan nga iti impapati panagtrabaho wenno panga panangala iti kinabaknang nang nangruna kabayatan na ati may sakit tumaingen kay nalabit uray pay mumakbak nang ti parikot ket ti kababalin iti dayta dagiti sasauna aginanaka magnaka uminom ka agragsak ka dadya ti sasaun ti maysa nga tao ibaga ti napaypayso pagsasaritaan ditoy na isyo. Daytoy akalat ni ti tao ket saan nangat nga tungem dagijay nga an animal mapukaw. Dagiti an animal kanuket mapukaw awan ti no natay dan awanen. Nagpatinggan ijayen. Isuket nagbiag akas la awan iti Dios. Awan langit, awan masakbayan abiyag. Kasla isu amin abanbanag nga daking kuana ket bukod na ken awan ot-otang na iti Dios wenno iti tao. Wala. Nya. Dadyan niya. Tama dati apay nga dito Biblia ti padi pangarik may papantibak ng amaag. Ada may sa lalaki na itanlaong sa jay. Kakuna dati nga lalaki, maestro, kinunana kinisos. Ibagama, iti kapsat ko lalaki, ibingayan na, kitawid na, tawid mi. Ayaw ni tawid. Uy, tawid na. Natay sa ni kwa, nagitinagan na kinyada. Siguro dahito, iwin no dahito nga ka, tao kat kwa awan ti tawid na. Gaya, wala man niya po isos. Insong bat ni isos. Siya sino aya tinangted kanyak iti kalintigan mangidang wenno maghingay iti tawid yo nga pagkakabsat wala na intuloy na kinuna kadakwada amin kitain nyo ket aganad kayo ti amin akita ti agom dati amin quarter di tayo kakabsat ko ay dati 6 rin dati nga leksyon tayo dati nga lawas kay dati agom. Dati po nung kay papanan, ibiyag ti may sa tao saan nga maibatay iti sa likwa. Oray ka sano ti kinabak na. When may apay ijay kwa. Ijay kinaadot ti sa likwa ti pangibatayam ti panangkitam iti tao. Dagiti bibiyag iti nga lubo, kanjay, tikit kitain da nga masirib uwino adot ti panaga muna, dagiti adot ti sa likwa na. Kasjay. Ngayon ko na nadidikit niya po Isus kay saan nga iso na ti pangkitaam ti kwa ti kasasaad ti tao. Kalpasan na sinarita na kadakwada dahil pag nga rin. At dabak na nga nawalwat iti api iti talon na. Iti kasta kinuna na iti bagina. Anya nga tat aramideg o na dati nga bag na. Awan umanay apagipin ko na iti apit ko. Kuna na. Sana ka nang ay amukon. Kuna na. Krak. Ay, namukon, kuna na.
Dahil ti tiramideg. Rakrakak dagiti sarosar ko, kahit nasawang kamalig. Ngayon dagiti pinanpan nga iririk na siguro dayan. Ket mangbangon ako kadagiti dadakkel pagipunpanan. Iti apit ko. Ken dadoma asan ni kwa. Ana. Sana ibaga, ket ko na akto, yan, ito no mapanpan ko dagito, win no marakrak ko dagiti kamalig ko dadoma ta agparami dakdakkel, ket ko na akto iti bagik. Iti bagik. Mga ka. Kunana, nagasat ka, tada amin, amasapul mo, iti ado atawid, aginanaga, Mga ka. mangangka, uminom ka, Uminom ka. agragsak ka. Yan, iti kunana. Ngayon kinuna ti Diyos, kinkuana, maag, itamit lang nga rabi matay ka. Ket amin dagitoy, nga urnong mau, siya sinunto, ti agtagi kwa, kunana, mana, kamao dyan na kinuna ni Isos, kastanto ti pagbanagan dagiti agurnong ti adu nga sanikwa nga agpaay kadakwada ngem kunana napanglawda iti imatang ti Dios nabaknang ngem napanglaw iti imatang ni Apo Dios Nakunan. apay nga ibagana nga nakunan kas pangarigan nagaduti ko at nakamalig na niya ya nakamalig na manuti kamalig na nga nagibad pa nang nakadagiti irik na kuna nagkakwa rak-raket dagito nga kamalig ka tagpatakniran ti dakdakan kaabay nga rak-raket na pailaan ti palagpatakner ti sa bali dahil sumanen ti pagipon pa nang na iti napit na rak-raket may kadwa kuna na niya mo si ti mga natay dito sika maag kuna na namatay ka sinunto ti mang tawid ka dagita nga pagka kay sumay Kaya, alam mo lang nga dahil mo ado ti kamalig na kamalig na ti kasjay. Uray pa ni ti sabsabaling na tao. Nagdaktil lang or di balaydan. It turn down da pala lagi nga pala sa nanto patakdaran tinagdakkel. wala ta na pimpintas makita nga ti tao ko makita ti tao Manunto nga bedrooms. Iding to nga addan ti 3 bedrooms, 4 bedrooms ay. Nay rak-rakin ka pala. dagas na kakabsan tayo Dadong mama. Sata nagdakkel ti balayda, ngam idi nakidagdagusak ti jay, nagpintasin na ti balaydan mano ti kwarto da. Tay di mangas kasabak ti jay, kas jay, nakitutulugak ti nga kwarto jay. O paten ti kwarto da. Ngam sanda nga kun tinto, pinadakkel da. Nangapinpintas man to storage yun, hindi katwa. Yung ni wash out da. Winas out da ada jay mo na. Ke datamo na extension ng lahat. Dato ikatanda mga pumdas dato yan ngam ni Florence White nya plano na met nga dito yung agyan. Ngam gaputan agyan met tin ijayan ay nagpatatir mo ijay balwarten de dato yung tatay naramit na nga recording room. Tapno at napakausaran na. Isu na ito di pa nga kakabsat dati no makibuy-buya yung dajay Biyakin Cristo nga programa mi nya dito iti na dajay nga recording room napakausaran ti trabaho ni Apo Diyos. Kasjay. Dahil ito yung building, damat inin kuan, tinti Apo nga, siya natin ang plano nga, awan ti plano na nga nagkaputi engineer, architect. Okay, natalo nga kwarto na piman. Dua. Dua. May kaduna dyan, may sadya, ngayon ay padugtungan. Ang katan, dahil anak mi nga, dahil Russia, dati ko na isilpo man ladatan. Buwan. Kahit ta kami ngagyanan, benten. Sige. Tata, agaputan da kwarta na mo, nagpatader di balay da dyan, napipintas nga mga paisaw. Nasa siya ta pagyanan dagyan na nagit ng una. Agaputan da ito, kat na isilpo, kasjay, ti usar na tata, iso da dyan recording room, nga numabuy-buya yun, da dyan programa, nga Biyakin Cristo, dito yung nga mararamid kakabsat. Kasjay tata. Nga naaramid nga pagpasindayaw, tayo nga iti makita nga, pasindayo may pati pintor na pupas. Kalapsat. Kasi isu ka datoy na lalaki. No apay ni bagan ni Apo Diyos nga nabak nang maag. Number 1, di na isu na di pagbaga data pinaspasan tatay nga awan nga pulos ket utang na kini Apo Diyos. Awan nga pulos ti pagarop na nagtaod amin kingkuana nang nangruna nga dajay panakabagi ikabsat na iti tawid da
inala na amin. Iso nga kunana ka, dahil may isang nga tao kini ako, ibagaman kini kapsat pa ako, dahil bingayan naman ko, hindi tawid na eh. Ago. So kunana niya ako, Diyos kita. Agalwat kayo kadagiti kinaago. Ago. Kakabsat. Ay, baga na dahil kapsat, ang ibagaman ako, maestro, tani kapsat ko kakwa, inala naman amin nga tawid ni, bingayan na may. Datan, di ko, di panangagom na, ijay, panangabagi di kapsanan, hanam mo ti pagiging ka na ti apit kan. Ala, ko na na. Nagado ti na apit kan. Agragsak ka nga bagi. Aginana ka. Mangang ka. Aginom ka. So kung nani ako sus maag, kamo nga mo, may tatangarabi ikat matay ka. Sa dinunto ti pagkwa, mangtawid ka lagi tanga sa nikwa. Awa mamain na mo kang paiso kakapsat. Tuloy tayo. No, iti daytoy atukat ti biag. Panunutin tay laeng ti pagbagi tayo ket. Wala niyo sunatan di self-center. Kita ikan kano ti kasapulan dagiti sabsabali ket Oh. trabaho ti Dios. Sursurutin tayo ti ulidan ti bakna tinabaknang anak ko na. Dahil tinagapupunta ka babain, ka mamak. Asla antay kano ka kwa Self-center, di bukod tayo lang, kunana. Doble mo basahin. no hantay kano nga ikan kano Oy. ti kasapulan dagiti sabsabali Oh. ken ti trabaho ti Dios. Kaya trabaho ti Diyos. Ay kata kusursurutin tayo kano ti ulidan da nga baknang anak ko na eh. Isumod lang nga iso. Kasla tayo mud lang ije nga baknang anak ko na. Di tayo mamuti tumulong ti trabaho niya po Diyos. Di tayo kitain, dagit ka sa pulang ditulong. Awan ipakakitaan iti panangarig ni Jesus tinabaknang tao kets nasadot wenno de napudno. Ti parikot ket no kasano. Ti pananggastar na ti adda nga in talek ti Dios king kuana. Wala. Parikot na pay. Pasunod pananggastar na kano dayay adda nga sa nikwana. Wala na, kunana ka, pagkikangay, tagitapit ka. Sige, gransak ka, nga bagi. Ginom ka. Agsipod ta di tay amo ti aldaw ti papatay tayo. Dahil ta tinaskan. Masapol akan kanayon latta naka sagana tayo iti dayta babaen iti panagbiag panagaramid ti pagayatan ti Dios. Wow. Sakit day panang surot iti biag na imbubukudan. Naimbubukodan na niya eh. Inaguman na pati sa ni ko na yung kakabsanan, dinimbingayan, idanti ko ang tawid. Igagangay aladawan ang maitit ijay Biblia ket timay sa tao ket agtrabaho ken agtalinaed nga da malpas na gingga aday ta lalaki wenno babae ket makabael kinagpaiswan na makapangayangay apaliiwin adagiti dagiti nagsurat kadagiti dadakkel kay naimpadkuan a libro ti Daniel ken ti libro ti Apokalipsis ket pasyente adu nga padpada nga dada iti 80s idi nalpas da ti trabaho da daytoy iti tiyempo idi ati kaduan nga edad iti papatay ket agarop 50 ataw tawen Ellen G. White ket in pabla akti sumagmamano kadagiti kapintasan ken naayat aliblibro akas iti Desire of Ages kalpasan nga agarop 70 ti edad nga rod aging ganaan nasalun at tayo ket saan na akayat asawen asumardeng tayo. Dahil ta. Ken itanyaman kababalin nga aramiden ti sumagmamano anabiya imbag. Inbalagad ni Jesus kadagijay nga gururay iti may kadwa ayaay asaan dalay nga agsipsipot no de itultuloy dati ang trabaho. Wala, awan ti retirement, ti trabaho niya, Apo Diyos, kakabsat. Kaya retirement, ti trabaho niya, aging gana, ti kabailam. Yaksao, aging gana, ti kabailan, nga dribang, talugan mo, nga pan mangbisita, kadagiti kabsat. Tapos, ikararagam ida, dahil ti trabaho, kakabsat. Kapata, nag-retire ka, nagpimpinsyong ka, tugtugaw ka, talpas, nag-retire ako, nagpimpinsyong na, mutin, nga tinalaman mo dyan. Kadwan lang, kakabsat, tikastay, Tiralos Binos. Kapagyaman na kini Pastor Bernal, tatarigagayin ng pala ti mga sabang. Tinasunod sita. So ako na kinya apay kabagalang pay pastor ti kabagalang pay nagpuyog ta ko na well kaya ka nagpuyog ta dita sa ti mga sama. Palumos ti ako. Awan ti retirement kagabsat trabaho niya ako. Aging gana ti ko. So diya ko nata kanya dito pa lang amin sumarden ta ba lakayin. Lakay. Kabagalang pay lang sao. Iso nga kakabsat. Dajay ipagbaga dajay palawag dajay kwa. Tataniksyon tayo. Nga
Numampay, titawon, titao, kat matayin, 70. Ala, dapaaman nan, tibiyag ko na po, yaman na. Kaya Kung ano ito tinasya. gagwa, Tatao kita. hantay nga sumadang, nagtrabaho. Agawa, hantay kay di, aging kamat si bibiyag tay bay. Kaya tumulong ti trabaho niya Apo Diyos. Di ko na nga Galatia 6:9 nga di kayo mapanog kagaramit din na imbag. No natay ka na kayo, napanog ka. Ngayon no si bibiyag kapay, kahit kabagalang pay, dagsao, no magna, sige, kagamsa, tulong ti Apo. Babang ti tulong ni Apo Diyos. So nga dajay kakaasipay piman dajay pangarig ni Apo Diyos dajay tao nga napagna nga maag. Awanin? Da. Ganyaman nga edad, kit anyaman a kantidad ti kwarta. Kas ano, iti pa nakaliflik tayo, iti pa nakatnag, iti palabog nga inaramid tayo tao ditoy, damagim tabagbagim. Anya tiga po pagbiagak. Anya tiga po pagbiagak. Kas Nanti ka pa pagbiagak. ajay ti mabasa. Mayat. Sa kanta kagago. Sa tagutaway tayo, sige. Ikas papain ng mga ibaga. Ya Apo Diyos ko na. So ti Diyos nga pagserbiyan tayo. Pag-serbiyan tayo kadagiti amin. Tagpay sumot, oray ka sa kinapintos sa balay mo. Kinadosan ni ko. Ikanto mo kay tugot na pulos. Ito yung marunong nga adal tayo ko na nakit ko. Saan mo ama itukot? Hoy. Ang mga may tugot. Saan mo nga maitukot? Nya di saan mo maitukot? Jay kinabak nang. Binabak lang, isang tikutok-tukoy na datay. Sansan ni Kway. Tagiyati ko ha. Tagiyati ti saan nga mapanunod. Tagiyati ka tuman. Nga day. Adila, ay awan ti maurnong. Dayay ka. Awan ti maurnong. Ano? Kaya ti urnong nga. No, pagkaminta ka na dapat check to check, bank to bank. Kasi ito nagadumot pa ipayadan mo. Nang nangruna tatagag ba? Dayay, forward na Hindi ka kanya. na. Cashless society. Nga hantay mausap na tama kwarta tayo mga kas. Kas mani. Masapol nga Kitiban mo man di bangko. digital card. Mausar mo man. Yeah. Mausar mo man. Kaya so ang arot na kwarta kaya ipamungar di bangko ngam kasana ti procedure na dayay. Dahil ti procedure na kay pamit kaya da nga tenglen ti pati kwarta. Kwarta tenglen da amin nga kwarta. Iso nga dayay ipupuwan ni manung pastor nga patatag. Masapol nga kadamo dayay ko kabatok ka sa kaano pati ka dayay pa nang iparehistro di ko. SIM card. Ang brilsa, Oo, tapos na mo pa lang na-register ko ba? may parehistro da SIM card mo, masusaran. Oo, ipang lata dyan. Ipang kinio, no? Tanong matitik na gano, no, kasano panang gastos mo ta kwartam. Tanong sa dinotayan mo. Ala, Nagbayag mo pa kita. Yung tatan akit ko. ingat dan. Papablaak dan. Naadon nga country nga na-implement pa kita. China. Pero ikot jaga na lapit ka na. Wala nga, mabali mo pa yung malang sa renta kwartam, no ba? Ngayon dali ka data ka hanton. Cashless society. Kung ada ito yun, maud-udi nga ladawan. Ikok irobrobot na garudan na yung panaka. Control amin. Mas lang mo lagay ko panang i-rehistro talogan. Nga masapol nga i-rehistro amin nga amin. Tapos dyan. No, actually, the driver license mo kot anda amin ijay mo tunti information mo kot. Kaya na dali, dalugan na, dali ako lubugan na yan. Ang lisensya na. Ngayon mapakatungpalan na ulit ko, na ipato. Jadi, forward na ganyan ni mga Pastor Portillas. Di ko na nanganin, kat ba? Ito ka dagiti maud-udi nga aldaw. Ay daada dagi no kit kita am dagiti pagilasinan niya. Ikat ka na nga ibagbaga dagiti pagilasinan. O ibasam ija dinot pakasapulan na tagbiya dagiti pagilasinan. May sa nga busaen kunana.
nation against nation, han? Knowledge shall increase, kuna na, han? Dagiti uping nasubog da karagiti dadakkel da. Nya pay, Nagom dati pira. nagom dati pirak. Awan pa nakatnag da. Kuan pa nakatlit da. Uray ti nakayanakan nga daga, lugar. Pagilyan, gayam. Oh, dapay da kitay dato mga palagilasinan nga gingined, bisbisin, Kubat. kubat. So da kita kubat. Dati tata. Against Awan nation. mami. Dati launay knowledge Shall be increased. shall be increased. Knowledge, anya ti knowledge nga ibagbagana. Panakaamon. Iso dagito yun, panaka-create, maka-create da kadagiti banbanag nga di mo nga ma-imagine nukas ano da nga i-create nang ronati software nga ibagbagana tabi internet. Sikat idi ket adaya cellphone idi tata idi kun kunam nga malagi ko di mga kasabata ket kunam ket ko daytoy cellphone adan to cellphone kunam atawon pay met kastoy touch screen idi bagbagam adan to touch screenan nga cellphone nga makitam Nga mismo niya nga kakatungtungon. mismo jikat katungtungan ore ada jay Amerika Ay, ada jay magbayad Hawaii kung kunam ita 1990. na Abang wala jay paitira. sirib dayjay sirib tata iti nasirib da kita tao patwat dapat ti saksakit ag patwat dapat ti agasam dati pinartuat da nga COVID-19 pinartuat da daytoy pinartuat ti manong nga tao dayjay man nga ado nga tao manong nga tao nang partuat nga kasla Basta Ngem, pinagkot ni tao ngem. ko ng lataan. ngem isong maroden nga mapaspasamak dan tadda tayon iti kamaud-udyanan nga aldawin dadya ibagbaga tayo nga sandilo idi saantay nga amuno kas ano ti way nga mapasamak ti sandilo itatan dadya dagaya mo dagitay kas langay nga datay medyo lumilinaw no kas ano nga maipa santo daytoy May pagganag-gad ka ba? una maiparangarang to May daytoy implementar. daytoy sandilo. Adu gayam nga pamay anda. No kas ano da nga i-implement no daytoy nga sandilo nga ibagbaga tayo nga orayen tayo. Wala tayo ito ibagbagak ini. Nagado nga ramit-ramit na. Usarenda gayam may isang gayam nga usarenda ket kwa daytoy climate change. Kin daytoy salunat Yan, daytoy CDCP. health Center Disease Control kas ano nga makontrol dati tilubong no saan da nga in Pati disease. like, Sakit. inkugnal dapat iti sakit. I mean iti salunat. Naramat da kas la datoy COVID-19. Inkwa dati salunat tapno maprotektahan tayo kano, protektahan tayo, maprotektahan tayo. Salunat vaksin tayo tapno maprotektaran. Iso nga nakadano editing nga pati vaksin dakuta kayat ta maprotektaran. Ngem tata agbanbanag met gayam nga adu tinat na tayo met laeng nga uray no na baksinan da. Haan kay ka mga gumurgura kasi adda ita social media ito yun. Nga naipablakan, naipaduyak-yakan no anya no kas ano iti banag na dito COVID-19 kin dito vaccine. Pati sanction yung kapsat, ang may nayon nyo. Sisi ko na pressure. Ni Joy ko na oras siya sa anak mamati nga addan to World War 3. Dahito laing kanayon ti kalamidad nga natiri disaster. Nakapsot ti signal mi dito Brad agawan-awan watching. Sino na Bering August. Okay. Lucy na to maminsan to nga Lunis pastor ipalubos ni Apo Diyos. Sino di ay? Nga di dyan jam Lunis. To maminsan Lunis ko na naman. Si Sir Lucina. Okay. May sakto ito. May nakita na ni Kwa. Ni brother nga, ni store nga, diyan kakantada nga kini ko nga, kaskas di man ha. Parking nga tayo, Parkinson. Kaya, kabailan na tayo Kwa. Katay, nga tayo. Barley. Tanda ka no kas diyan nga kokit. Pinagtungtumar dati Barley. Nakita na diyan iman ni Kwa. Kagyaman kami ata Kwa, makipaspasit kayo, madaydayon ni Apo Diyos kagabsat. Makipaspasit kayo, ti worship tayo. Ato dagiti madagtagamat tayo, dat Kwa. Pipin na lagi tayo kagabsat. Aglalaok mo tayo. Pipin na lagi Gawin eleksyon tayo kakabsat, kunan natin, nabak ng anak ko ng
Maag ko na natibigati pati. Maag. Tinabak na nga maag. Okay, nga tinakita mga closing song tayo po. Na? Kahit mo mga pang-aral ba? Ora tini. Number 21. Sa dinuman no ni Jesus kumuyog. Sa inuman no ni Jesus ko muyo. Okay. Nya titil ay nya papasara na. 91. 21. 366. Sa dinuman no ni Jesus ko muyo. Butim ka at awan kanya't apulo. No awan mapukaw irat sa ko. Yano aga awan kanya't nilito. Oray sa dinuman awan pagod na. Nung kumuyog ni Jesus na kabila. Amen. No aga ni Jesus at maulila. Oray ang agagay si kukuyog lain ang magdiriwa. Sa dinuman nagagayaw na naman. Oray sa dinuman awan pagod na. Nung kumuyog ni Jesus na kabila. Nung kumuyog ni Jesus na kabila. At papantay mo sikit at umena. Oray kaano man yak maiwawa. Doon ka ni Jesus biyakot na tanan. Oray sa dinuman awan pagod na. Nung kumuyog ni Jesus na kabila. Okay? Dala mo ano, karalag tayo. Parinto man tayo. Karalag tayo. Hindi akan ta. Mantak to. Kararat tayo. Ano daya't man nga asigan ng barabor ng Diyos may. Umami nga dakat sa dilang. Diyaman kami ilaw na ikan kahit kung daway mi nga dimano ni tang arabi. Tinugbal malim si kahati ang idaldalan ken ngayon da kami. Ket tagyaman kami apo ta babayin ti panagadal mi teleksyon mi ket adu dagiti naman mi may papanggen ka. Dedisyon nam ti tumunggal may sa kami tapno may apply mi met kadagiti panagbiag mi. Tulungan na kami nga bat matalik ken ka. Tungpal gumati pagayatam kadagiti panagbiag. Dagiti kakabsat mi makipaspas iti worship mi tinirabi bendisyon nam metida. Sa lakniban na kami nga pada-pada iti aming napagkat. Pakawanan mi tabo digiti mas basal mi. Naputan mi manuno saan. Dawatan mi dagito ikapot. Kristo man mga aso. Amen. Okay. Amen. Dagiti